Dihita saluhna di bagasan sadarion tamahita parjulu madok moliate itu amat tadi bata ala diakas udlaon sakap niruhata nunga tipak di bagasan sadarion imanong majalo pasu-pasu pardunga saripeon anak dohot boruni huriai ima anak ta dohot parumeta sian bagas joron itu hata marhite naposonai nunga di jalona sida ima sakramen pardongan saripeoni. Alani tamahita marlas niroha jalan mangido tangi yang tua mata debata anggiat marumah tangga nasida gabe rumah tangga halomuan sibuan las niroha di tonga-tonga ta tarlumu bima nang diadopan ni amata debata. Alani asarap sadahita dinalau pasahat alu-alu do pangido atta tua mata debata song nama kalason ulau ta sadarion. Alani amang parmusik nami. Gabi amang gabi. Adorang sohu mulai hami pangiduan nami. Asa jumulu ma pasahat tamujo alu-alu nami tua mata namar tua debata tua kamata raja do inata sarui pada songoni ma tu salut aka panggong bomi bain dapot to namang alu-aluhon. Gabe majalah horas nunga tutu di pasato alu-alu nami. Saya tangi mama tadi bata anggia dia kasaka nanga kapangiduan nami. Saya marpangului ma debata jalan makorhola seniroha mereka saluna. Alani amang namaloni ami didok nama tua siajur mula-mula asa siajur matutu mula topa. Asa marmula manauli marmula madainikan. Baim madi hami godang mula-mulai dapat to namang namalon nami. Majal horas nunga di weko di hami godang mula-mula asa marmula matutu nauli marmula ma nadinggan tarlumo bima di anak do parumain namin nau halasok kami di bagasan sadarion asa om matutu mula ni nauli mula nani denggan asa gabi rumah tangga si walas ni roha manasida jala rumah tangga halomoan sai rumah tangga nagabe manasida di anak nang diboru suang songonima nang di sinadongan alani amang asa tung akalu-alu siat aka pangiduan nami jumulu bain di hami godang soba
tua mata di bata nang tua kamata naliat lulu bay namang godang sobbay. Iya, kan sota kita di kanan kami. Gabi mahoras nunga di beko di hami godang soba. Saunari pe naing mangaliat mahami asal liat tutup panggabian liat nang parhorasan. Di hami saluh na namarang girap dot aka namar dongat tubuh. Tarlumo bima di anak nang di parumain nami. Dapoton tuliat liat nai asara mangaliat tami. Iya.
sabian akka napatu marsi sabian. Alani terlumubi dihamu akka lain nami akka mangbaru nami nabaru nami inarohan nami non ulah kami pepertikia tuamu molotung arong sidohono muna tuami ate. Perjulu maju kami. Jadi songoni ma anon ditiki hita na marsi sabian inaroha maulobona hasuhuton dot pengantin hok mana sidadisi hita maro na langsung maniuk do akan napatu maniuk do na manabi dia akan napatu manabi ate. Songoni ma. Jadi songoni ma dihamu parmusik nami. Gabi amang gabi. Di son hami rabdo bona hasuton nang hami akan amar-amaranggi namardong at tubu. Naing marsi pasaradame mahami marhiti na marsi siukan. Alani amang asa dapat tomma tu godang siuki asa marsi siuka kami. Dapat to namang nahubar tu si. Ido hamu malang suro. Jadi songoni mate ala nunga salpuhita nak kini adi namar si suka do namar si sabe-sabean ulala dang pehudok ra ngamar si atu sabe si manang nabu hafira adong doa ka belga niruhata songona patari dah holong niruhata te tu anak do nang tu parumet te apalagi tu parumet kan ala na baru Iya. Jadi songoni mate do semaruhata itu tajalo mamusik na borhak mahita songona pateri dahon holong niruhata tuana tarlumo bimanang do tu parumeta. Alani tuhamu iya agak ke depan lah dulu sedikit. Iya pengantin. Oke. Jadi anon itor di sebelah maho. Nasi de sabul. Oke, nga marsiatu sakita. Jadi songoni ma amang permusik nami. Gabi amang gabi. Naing patari dahon las niruhan nami mahami diobason terlubo bima tuana do tu parumain nami. Alani mang baim bajo nahobar tu si.
Jadi naroha ano mahita te rak maparsaulihom mahita do makam rak makamulateon. Mula ti manang dihita sa luna, alabu dihita marhay paso sa tutyon, di betu hata. Napartuto sa hali, dia muhula-hula nami. Kami pe rikot dorohan nami, neng marsisiukan. Alain narohan nami, kerajaan nami, lasi di soma, kami mabaibelgan ni rohan nami, tu natulang nami na poso. Jadi songoni ma dihita boru, bere, do tibe bere. Asa repak majalak kita lak marsisukan na pala tikton. Jadi mulutungarong sidohonota boru be itabaya taon. Isya be naning mandok ata. Sada ata maita gabi ma jala horas. Jadi buti ma diang parmusik nami. Nang marsisukan do marsi jalam mami do natulang nami na poso, do tulang nami na poso, ba majo mang godang na partusi. Dapat to pergoci nami. Warung do pisidok kono munalay. Jadi soni ma raja nami hula-hula nami.
adong padot nama tua stiti manasigo pa golang-golang parahok na. Tungotik sosadia pe nabuhi tarpatu paham na kekeleng muna, buru muna, bere muna, bere muna. Dada hulit menang tuis kerajaan nami, idu pe na tarpatu paham na palekon. Tung soni pe hata nami, kami boru, bere, bebere, pete terbaik kadongan, kami siluk malihat dia muna malihat ma. Wah, dong depe mana bayak kamang baru. Terbaik kadongan. Sada hata nami raja nami. Jadi songo dia pai mata si puli adong dope nang madok hata siak kita. Nungawe. Jadi songo ni ma dia tarlumo bima dia anak nang do di parumain nami nakin nung atung hupatari dahami di balgani rohanami marhite ulau tasadarion di noto susadia pe na pinasahat ne hami akka na tua muna songo ni manang dot akka rajan ya kapamurota salu na dison. Tungoti susadia pay saya makoroh pasu-pasu jalalas ni roha mayatong di tong-atong ni keluarga muna. Saya cim mayatong sisirat tong gimatong nang tugula. Lasong ni manang dihita salu nate. Dia kana pasaton siya ka silas ni roha. Tu anak nang do tu parumay tadi son. Saya si marohan na mata di bata saya makoroh pasu-pasu may na dinasida. Songo ni manang dihita salu na. Saya ditabay madalan niya kapasu-pasu do akalas silas ni roha. Marihiti akagabe na niulan ni tangata sinur nang akapapahanan. Alani saunari ala na pasipulota maulata dinapasahaton daw na mga uhon akas hata situ-itu. Kulala dos maruhata te tapasama to asata situ-itu. Atong amang namalo nami. Tapola be, ngabe. Jadi songoni mati amang boru. Molopetong di haroro munay na keningan hupasahat tami pahol-pahol nami tung lasmaruam dos maruhata te. Gabe horas. Jadi songoni mapade nami di dok nama tua tinahum wal tio bina itu panuata. Baik ma dia misi tio los padu mutu hasatan deh. Jadi songoni ma dihita nang namara-marangi di somah itong marna tapak. Songon nama ngadopi haroro niak kahula-hulata. Terlungu bima dihamu hula-hula nami nan yabangan paima sohugora hami raja nami. Haroro muna asa jumulujo hugora kami dia kahula-hula sada pangalian aboru hamu raja nami dia kahula-hula nami. Songon imajo ele-ele pangiduan nami terlungu bitu hamuna hula-hula nami na yabangan raja isi mamora. Jadi songoni madiha muna hula-hula nami ima si jalo titimara manang tulang nihela ima sagala songoni manang do hula nami bona tulang maibang songoni manang do bona niari si mamora tulang mangiu si haloho do hula ni bapa na maranggi padiangan si maibang si majorang bancin dot girsang songoni manang do hula pangolian na maranggi nainggolan pahan padiangan si majutak saragi munte sinaga si marmata dohot gultom alamardomu tu partikiar raja nami molotung sadape panggoron nami di haroro muna salu na hula-hula pangulian nami asa tung lasem marohamuna songoni mejo pangiduan nami raja nami mangarade hula-hula nami hobar tu goro-goro nami baina mang panu monomon nai asa ujalo ami haroro na sida.
bini jujung niya kana tulangmu manang peka bisamu. Dakulit akang baru tungi da benatar patu pahami anggia ma so padok na dua asa pirmen na poki bal pasalongan firma to dimuna sa parkelengon nami say di pasu-pasu de batama di hamu jom kapas. Matutur raja So nami. ni mawadohan nami upasata mi tutulang kami. Patua mahamu raja nami. Asa dong payuti huton nami tuaka ari namangiut. Alani raja nami. Tung songo dia piano di dalam nami ro marsoba mangadapok kamu. Songo na mamalos ya kanauli na dengan na pinatupamuna. So tung mamar pakuranga dia karohan nang dia ka partodio muna raja nami. Asa dapok songo ni nama tua dang sudah inna pudung nang sosako jadi palia. Dang sudah si patu paun nang pe si baino na sosadia. Alani raja nami. Tung songo dia peno dia kasoba nami na bau pasatami. Asa tung las marohani badan las manang rohani partodio muna. Bau ada surata. Gabe. Atau ngamang namalo nami. Naing borhat mahami lau manoba hula-hula nami saluk na dison. Bay namang arang-arang dairi mawal. Iya. Iya, siaran dulu, siaran. Kanan. Iya. Hopar Bono. Oh, latak na ulit tayo. Iro, Gora Bartakadi. Daga-daga. Jadi songoni maraja nami. Ate mak di hamu lelai nami do ibato nami songoni manang bere nami boru nami saluk nama hape hamu nau padohi hami. Gabi raja Ibadah nami. dikyo sialas ni rohamu dina roham mano bahami akar rajani hula-hulamu di baik kamu do silas ni roha nami sikat ni asi tiu-tiu anggia matuari mengoto di hamu saluk na pargalongan nami setiu makabain limu tuari mengoto pas-pasun ni pata tiu nang kapasarian
Tadado habakan na malumangula na malumasari di kamu do silas rohan nami. Asa sama padok na dua si dohon nami. Tua main na marhalto dulu na marubian. Horas mami majalo perhitiannya kazobamu marhiti itringgi si suara. Tugada nama dia mau kapasaria sikatnya kana mangalia. Matuto raja nami. Sialan ya kang baru dona baru di naroha maniu kami. Tamado rohami nama nabi kamu mana pemamolamu selalu nak. Itulah. Buah ada surata. Sada tamaita. Iya asa rohi tamamol pergelengon tonate. Ada sambil mak ngai baik silas surata. Tidak mata silas suruhan ya kagelengon. Jadi tarsongono dia mau ka pergelongan nami mereka raja nami. Mola petusoris samu baik kami asal so padona jojo silo nami saya silo pagadong luhut silo paudi mola pesada muda botan luhut mah muda botan dulu. Soalnya madon nami dibere nami do baru nami tujuh loma do lain nami do iwoto nami. Iya. Oke, tertujuh lomo. Iya, jadi soalnya mabar musim nami. Gabi amang, gabi. Di nalahu mamol pergelongan namanya mahami barikion baik godang pol-poli. Iya. Oke. Tajana udah berjolo, kamu udah berjolo. Kamu udah berjolo. Iya. Silas ni rohan nami perhitian nami mamolamu sehingga mani pokolo debata selalu nakabanggabia parurasan dihamu tu hari mengaton. Asa so padok na tuwa don nami titik manatino papiragon kulang pangarauna. Mola peotik na buhay terbaik kami silas ni rohamu. Saya itu ada debata mana manggoki pasu-pasuna. Matuto raja. So ni mga don nami siya kami. Wah, sadahat ang maita. Natima.
Songoni mabarmasin nami. Gabi amang gabi. Alam sikap kami. Namar siolo polopan, namar hula-hula boru di Badikon. Adok kata nada tua ibu anak tio di Batu Panuhatan. Basi tio apeho matong tu hasahatan. Ya, apa tuh? Sadari betul. Horas. Iya, songoni mah dihita si STM. Lani abangan Raja Isi Mamora. Asa mangaradi mahamu raja nami ala nungaradi hami majakon harorone hulaule. Kan huna la soni nang dunga sauta do akar raja paradatan di jauh-jauh ni amang beruta marga manulang nunga mangaradi na Oke, sila di sini masalo aja, di di arorota asa mangaradi hita saluna Di sini. Menghadai ku jalo hami maharoro na sida. Bain naho bartusi panong menomone. Iya, langsung mana tulang menjalang sana. Iya.
napapaudihum jaladang nama mulus sami dia katona do dia kapuda. Alai sesuai dua dia kapertikia do raja nami. Mardomo dia kado senirohata dia ka ari nong salpu. Molo petung dinarohamin no pasato sobba nami. Molo tung pajupadi tong ato ngapehita katulang tuglas marohamuna. So ni mate buara nami raja nami. Sesuai do senirohatay ma akan Oh, boru nong tahatay dinaromang boru tutungan ibagas nami. Gabi raja nami. Jadi anon pajupadi tong mahita molo ta jalon no musik na pajupadi tong mahita tulu hali. So ni matulang. Iya. Didok roh mang buruk nasi kopi mata lain. Terdokom majo di paula aka mang buruk kiti kerasa mangulus atau kinakana tulang mon. Molo pe nalau gabi tangi honon nami suara di buru nami dok hilang nami anon. Distorsi ma Maksud tu tulang jolo tasi kopi jolon nami ulat tahun. Oh. Songon nama kalatson haroro Gabi, muna gabi. pasatami jo Gabi sopo ang nami. Iyo. Jadi songon ini memang para musik nami. Asabor hatami lau pasato sopo nami tu hula-hula nami. Baik namang nobar tu sih. Baju padi tonga mahitan no tulu hali tulang baru itur tabaja pasa matu hasata situtiona. Ada dua tolu maju. Iya, mundur. Iya, maju. Iya, mundur. Iya, salin aja, masuk. Iya, mundur. Iya, langsung dapat maju si Tio-Tio nih. Iya, dapat suasana sendiri. Iya, ora, ora, ora. Jadi songoni mah dihamu akaboru nami lumo bikin.
Taglugoy man ay kore asa usok kita Harumame tempat na kitili ang pasuso Parsugap ni samping ni Usmo Alasay lang kung mas panganon naman kita Sokoni man kita si SDSTM Asalaw kita ugul perubasan Asa tapatuba si Patubota Asa Pranjolo ibadalan cuci tangan Alay barlong anokki Alay pamos marami Setia dogoru adi Di pergaulan Sabar aku pilih Sabar aku tolong
hidup